Хәерле көн, кадерле шагыйрьләр, язучылар, хәерле көн. Безнең күрше яшәгән милләттәшләребез Ырымбур өлкәһе, Силәбе өлкәһе, тагы кемдер кушыла алды икән? Нурияны күрәм, күренә. Бүгенге безнең зур байрамдарның береһе, бөтәгез дә ихлас күңелдән халыкара башкорт теле көне менән котлайм. Менә ошо көндә безнең Башкортстаныбызның Өфе калаһында, шулай ук республикабызның төрле төбәкләрендә, республиканың ситтә лә тап башкорт теле көненә арналган бихисап саралар үтә. Уларның һәр береһе безнең халкыбызны берләштерүгә, республикабыздан ситтә яткан милләттәшләребезне телгә карата игътибарды тагыланыграк бүлер өчен оештырыла. Тап мына ошо һүз сәнгате яки башкорт телендәге һүз язучыларның иҗаты аша, уларның әсәрләре аша башка укучыларга барып итә. Бүгенге көндә шагыйрьләр мотлак рәвештә үзләренең укучысына карап мөрәҗәгать итмәһә, яки мына Акмулланың һүзен дәвам итеп, Акмуллала башкортларым уку кирәк дип үз милләтенә өндәшкән кебек, бүген дә шагыйрьләр үзләренең һүзләрен әйтергә әзерләр. Һәм ошо безнең матур гына түңәрәк өстәлде башлап ебәрер өчен Башкортстан Республикаһының мәдәният министры урынбасары Рәис улы Алтынбаевка һүз бирәбез. Хәерле көн, хөрмәтле безнең түңәрәк өстәлдә катнашучы дуслар, хөрмәтле милләттәшләр, хөрмәтле тугандар. Менә Зәки Арслан әйтеп үтте бит инде, бу түңәрәк өстәл безнең Башкортстанда түгел, Башкортстанда яшәгән, ситтә яшәгән милләттәшләр белән эшләйбез. Барыгызны да Башкортстан Республикаһы мәдәният министрлыгы исеменнән сәламләйм. Исламда та бүген безнең башкорт халкының бөек улы Акмулланың туган көне һәм шулай ук безнең республикабызның җитәкчесе Ради Фарис указы менән бүгенге көн безнең башкорт теле көне булды. Бүген менә иртән сакта сагат 10-да Ради Фариштан хөкүмәт менән каңашмаһында Ради Фариш башкортча башлап берде һәм күп докладчылар башкортча сәламләп безнең хөкүмәт премьер-министры урынбасары Азат Шамил улы Бадранов үзенең докладын башкорт телендә укыды. Шуңа мин уйлыйм, исламда бүген безнең матур сара, әле генә менә ошо сарага килер алдыннан телефонда, WhatsAppка бик күп открыткалар килә. Менә безнең билдәле шәхесләребез, билдәле безнең шагыйрьләребез, язучыларның фотолары белән, аларның һүзләре белән. Мин уйлыйм, исламда бүгенге сара ул безнең бүгенге көн. Бүген без әле менә ошо вакытта дәүләт концерт залында түңәрәк өстәл бара, бөтен дөнья башкортлары корылтайы җитәкчелегендә бара. Кич көне дәүләт залында безнең бик матур башкорт көненә, башкорт дәүләт теленә бик зур сорау үтә. Шулай ук үтергәрәк бүген опера һәм балет театрында безнең беренче композитор Газиз Әл-Мөхәммәтовка булган онлайн сарахы үткәрәбез бит инде. Һәм гомумән ошо ел быелгы ел елы саралар эшләнеп, шулай ук рәхмәт әйткегелә, менә ошо сараны оештырган Зәки Вәлиди исемендәге китапхана җитәкчелегенә, шулай ук язучылар союзына, Башкортстан Республикасы союзына һәм менә ошонда онлайнда катнашкан безнең барлык милләттәшләргә ысын күңелдән сәламләйбез, рәхмәт әйтәбез. Бу саралар безнең Алла бирһә тагын да яшәреп, икенче елда да без уйлыйбыз, үзебезнең телебез өчен, халкыбыз өчен бик күп саралар эшләрбез дип. Барыгызга исәнлек, һаулык теләйбез. Алла бирһә 2021 елда да матур итеп ошондай сараларда ана очрашырга язсын дип уйлыйм. Рәхмәт. Зур рәхмәт Рәис улы. Менә безнең түңәрәк өстәл, ул бара инде безнең үзәк китапханаларның береһе, Зәки Вәлиди исемендәге милли китапхана. Был милли китапхана өр-яңынан әле ремонт эшләнде, шул тиклем матур зал, һез күрәһегездер инде, монда барлык шартлар да булдырылган. Безнең түңәрәк өстәлдә катнашалар ошо милли китапхананың директоры, шулай ук һезнең Ырымбурдар якташыгыз Юлдаш Зиннур улы Ураксин. Һәм шулай ук менә безнең түңәрәк өстәлдә катнашалар билдәле шагыйрьләребез Йомабикә Сәләхетдин улы Ильясова,
Ой, үтеген капыл гына. Юмабика Салахетдин кызы Ясова улар әле адактагы мен әйтеп китермен. Тамара Искәндәр улы. Искәндәр кызы, Ишбулды кызы Юлдашева шулай ук ниндидер кимәлдә Ырымбурларга мөнәсәбәте тураннан-тура бар. Зөфәр Токсуран буена мөнәсәбәте бар. Үзләре адактан һуңнан әйтеп китерделәр. Билдәле шагыйрь Зөфәр Валид һәм Башкортстан Язучылар союзы идараһы агзаһы Нурлан Рәшит улы Ганиев. Түңә рәк өстәлдә сәламләү өчен һүзне Милли китапхананың директоры Юлдаш Зиннур улы Ураксинга бирәбез. Үҙәйтеүсен рәхмәт, Зәкиә Асанович. Һәммәгез кадерле дуҫтар, кадерле түңәрәк өстәлдә катнашыусылар, милләттәштәр. Ошо түңәрәк өстәлдә катнашыусыларҙы ысын күңелдән ошо байрам менән ҡотлайым. Артабан русса давам итәм инде. Что хотел сказать? Основной и определяющий фактор духовной культуры любого этноса, уровень его национального самосознания, достоинства и самоуважения проявляется прежде всего в отношении к своему языку. Язык наравне с культурой, экономикой и государственностью является важным фактором и условием сохранения и развития народа как нации. Поскольку я здесь выступаю от лица Национальной библиотеки имени Ахмед Заки Валиди, главной библиотеки Республики Башкортостан и всего библиотечного сообщества республики, должен отметить, что здесь хранится и постоянно пополняется богатейшая коллекция книг, издаваемых на территории Республики Башкортостан. Особое внимание при этом уделяется культурному наследию башкирского народа. В 2020 году, объявленный годом башкирского языка, в республике проводится множество мероприятий, направленных на сохранение и развитие башкирского языка. И библиотеки принимают в этом самое активное участие. Организуются выставки книг, акции по комплектованию книг на башкирском языке, круглые столы, диспуты по данной тематике. Бunda катнашкан регионнардан бар бит инде Оренбур, Силәбе библиотекаларда без быел 200-дән артык китап алып барып куйдык бит инде. Шул китаптар минеңсә һеҙгә зур ярдәм итер һәм дә шундай акциялар артабанда дауам итер дип өмет итәм һәм үҙемде ошондай Зиннур Ураксиндың үҙҙәре менән түңәрәкләп ҡуяйым. Тел милләттең мөһим бер билдәһе, уның танытмаһы, йөҙө булып тора. Телдән дә ябай, шул уҡ саҡта бай һәм ғәжәп сарай юҡ. Эскән һыу һәм һулаған һауа кеүек, ул тәбиғи. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Зур рәхмәт, Юлдаш Зиннур улы. Менә әле генә безнең ноябрь айында ике зур галим, телсе галимдар Зиннур Ураксин һәм Марат Зәйнуллиндың конференциялары булып үтте юбилей айканлы һәм ошо быелгы елда башкорт теленә булган мөнәсәбәт, башкорт теленә булган әллә күпме саралар араһында был конференциялар үзенең ярайһы ук емешле эшләү менән билдәләнде. Тагыла бер яңалык, Марат Вәли улы Зәйнуллин исемендәге зур аудитория Мифтахиддин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетында асылды. Был инде тагыла безнең шәхестәребезгә карата булган мөнәсәбәт, шәхестәребезгә карата булган ниндидер ыңгай күренешләрнең береһе булып тора. Чөнки үзенең улын, үзенең кызларын гына хөрмәт иткән ил артабанга киләсәге уның якты һәм яхшы була. Менә ошо түңәрәк өстәл әле безнең онлайн форматта бара. Менә китапханалар кушылган. Миңа калһа, икенче елда мондай очрашулар ярай ук онлайн түгел, сын мәгънәһендә булыр. Мин бер генә һүз әйтеп китергә әйтәм дә, Силәбе өлкәһендәге безнең
милләттәшләр турында. Быелгы елда Катиба Кения Булатованың 100 еллык айканлы Силәбеләр бихисап эш башкардылар. Ул Аргаяш районында, Силәбенең үзендә, гомумән Силәбе өлкәсендәге эшләнгән әллә күпме эшләр башкорт телен үстерүгә, безнең язучыларның, безнең шагыйрьләрнең иҗадын артабан пропагандалауга ярый зур өлеш керттеләр. Шулай ук Сосновка районында яшәгән безнең милләттәшләребез Урал Кулышев җитәкчелегендә безнең билдәле шагыйребез, классик шагыйрьләребез Галимов Сәламдың исемен мәңгеләштерү буенча ел һаен улар инде зур конференция үткәрәләр һәм ошо үзләре үк инде Галимов Сәламдың премиясын тергедеп иҗатчыларга бирә баралар. Менә бындай эшмәкәрлек ысын мәгънәсендә мактауга гына лаек. Һәрбер өлкәдә, һәрбер безнең кайда милләттәшләребез яшәй, шуларның һәрберсенең исемен артабан менә шундай юнәлештә үстерүгә, күтәрүгә өлеш индерһеннәр. Силәбеләрдән тагыла Камса Мортазинның эшмәкәрлеге дә шулай ук мактауга лаек. Менә буларның барыһы ла безнең дөйем эшебез, инде кимәлдә беребез дә ситтә ятып калмай, үдәктә йөреп эшләйбез икән. Менә шул язучыларның үзләрен артабан инде бигрәк тә 2021 елда ниндәйдер шагыйрьне сакырһагыз, улар ихлас күңелдән барырдар. Менә без был ял көнегенә Башкортстанның халык шагыйре Рауль Бикбаевның туган көнендә уның каберендә матур һәйкәл асылды. Кабер ташы асылды. Менә ошо нигә йыйынга тупланган вакытта ла инде Ырымбурдар байтак кына катнаштылар. Ырымбурдарның да инде һәр вакыт ошо бәйләнештә Раулага булдырып тора торганы, ошо бәйләнештәр дә бер вакытла өҙөлмәһен ине. Менә был рухи күперҙәр мотлак рәвештә ана шул язучылар, шагыйрьләр араһында булһын, улар табан дәвам итһен. Һәм ошо юнәлештә безнең инде билдәле шагыйрьләребез, лирик шагыйрьләребезнең береһе Сираттагы һүз Йомабикә Сәләхетдин кызы Ильясовага бирәм. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле конференцияла катнашыусылар. Мин дә һеҙҙе ихлас күңелдән бөгөнгө башҡорт теле көнө менән, иң ҙур байрамыбыҙ менән тәбрикләйем. Салауат. Юҡ, башҡаса була алмай ине. Башҡа юлдар уға юҡ ине. Уның өсөн хаҡлыҡ яулау юлы йәйәһенән осор уҡ ине. Юҡ, башҡаса була алмай ине. Ҡырҡып алған саҡта танауын, тыныс ҡалыу, ғорур ҡалыу менән үтте халыҡ, тарих һынауын. Юҡ, башҡаса була алмай ине. Күрер ҡазаптары, язаһы, диңгеҙ ҡаяһына ҡаҙаҡланғас, туҡтамайса һыҙлар яраһы. Юҡ, башҡаса була алмай ине. Һәләкәтле яуға ингәндә белә ине. Батырлығы хаҡы маяҡ булып ҡалыр илендә. Бабичка. Уны үлтергәндәр таңда. Яҙҙың күге ағарғанда. Үлгән шағир йәшәмәй тип бәхшиәндәр алданғанда. Ҡанһыраған яраларҙан шағир йөҙө ағарғанда. Йөрәгендә илгә әйтер һуңғы һүҙе яралғанда. Зиндан уны өркөтмәгән, рухы уның мәңге азат. Ул үткәндә ҡала алмай, алға әйҙәп барыусы зат. Быуат үтте, уның һымаҡ, шағир бәлки тыумаҫ ҡабат. Бабич йәшәй күңелдәрҙә, булып набат, булып һабаҡ. Рәхмәт. Йомабикә Сәләхетдин кызы, ысын мәғәнәһендә менә был ике шәхесебеҙ тураһында беҙҙең яҙмаған шағир, яҙмаған яҙыусы, был тематика бер ваҡытла яңғырамаған һүҙҙәр түгел. Беҙҙең тыуған республикабыҙҙа, беҙҙең илебеҙҙә ысын мәғәнәһендә шәхестәрҙе ҡәҙерләү, һаҡлау, уларҙың исемен мәңгеләштереү буйынса ярайһы уҡ эштәр эшләнә. Бигерәк тә беҙҙең Башҡортостанда тап шәхестәргә иғтибар артҡандан-арта бара. Быйылғы йыл, 2020 йыл, Бабичтың 125 йыллығында бихисап саралар менән бер рәттән менә һеҙ үҙегеҙ күреп тораһығыҙ, хөкүмәт тарафынан беҙҙең инде Бөйөк Ватан һуғышы батыры Миңнеғәле Ғөбәйҙулла улы Шайморатовтың исеме өр-яңынан тергеҙелеү түгел, ысын мәғәнәһендә беҙҙең ҙур еңеү булды. Тап менә ошо Бөйөк Ватан һуғышы еңеүенең 75 йыллығына герой исеме ҡайтарылды һәм артабан инде менә беҙҙең төп майҙандарҙың береһендә Шайморатов генерал
Юлга күтәрелгән урында уның һәйкәле калкып сыгачак. Шулай ук ошо исем, Шаймуратов исеме касандыр Якуб Кумыйның шигырендә яңгыраһа. Хәзер инде ысын мәгънәһендә бул безнең шулай ук быелгы елда ла инде менә Фәнил Бүләковтың поэмаһы Асык дәрес Шаймуратов генералда беренче планга куеп герой итеп күрәтләнә. Менә бул исемдәрдә тергеделә барыр дигән уйда калабыз. Ысын мәгънәһендә безнең менә шул иҗади процесста Башкортстан язучылары башкарган һәрбер эшләрнең берендә лә инде менә шул һүз сәнгатенең югарылыгы яки безнең халыктың алтынга бәрабәр улдары һәм кызларының исеме яңгыравына без мең рәхмәтлебез. Сираттагы һүзе Шәйхзада Бабич исемендәге премия лауреаты, шулай ук мин бая әйтеп киттем инде, Ырымбурга туранан-тура мөнәсәбәте бар дип, чөнки ул безнең Рыслы Ырымбур yerенең килене Нурия, Тамара Тамара Ишбулды кызы Юлдашевага бирәм. Мөмкин мин шигырьне басып укырга. Чөнки шигырьне утырып укырга өйрәнмәгәнбез. Шулай бит тугандар, кардәшләр, бында мин таныш йөзләрне күрәм. Әнисә, Луиза, Нурия, һәм бына танышак Зөлфия Сахибуллина, Разия, Камил Радия диелгән. Сезне байрам менән котлайм. Һәм артабанда ошо мактаулы эшегездә уңышлар теләйм. Шуңа ошо бүген башкорт теле турасында шигырь укымаһам, хилаф булыр һымак башкорт теле. Көтелмәгән шырлыктарга юлыгып, урманыңда һинең башкорт теле тертләп китәм. Күптән онытылган моң алгандай йөрәгемдә телеп. Коелып төшеп агас баштарынан илгәдәге нур уйнай карашымда. Аяк астым кыл япрактан гына яшь үсенте барса тарафымда. Эй, азатлык рухы, ирек моңы, эй мөхәддәс, газиз борынгылык, миһербанлык һиндә иң бөек гам, кыртибелер һиндә кырын хылык, һәр тилзат, җиһан сәгадәте, һәр бер бөҗәк бында шырлык яме. Иркенлектә иркәләнеп үскән киек итеп үҙен тоя янем. Урманыңда һинең башкорт теле. Замандар ауыр булгас, шундайрак бер шигырьдә тулды әле. Яшьнәр юлың. Без үлемһез түгел беребез дә. Килмәгәнбез ергә мәңгегә. Балкып яшәтик бер гомереңдә. Атлан атка, бас өҙәңгегә. Һиҙгер йөрәгеңә заман үҙе борһон йөҙөн, түгел арҡаһын. Хата, хафа түгел. Өҙә сап һин хаҡһыҙлыҡтың ҡанлы арҡанын. Ғәҙеллекте яҡлар көсөң бармы? Матҡып тотон дәүер ялына, яраларың онот. Йәшнәр юлың бына ошо мәлдә һалына. Ҡарап һынап тор ҙа әйҙә, һин дә ҡабатла бергә. Иңгә иң, яурынға яурын, ынтыл йәндәшем үргә. Ерҙе йәмләргә килгәнбеҙ. Һин Хоҙайҙың илсеһе. Ҡорҙаштарың араһында бул ғәйрәтле, көслөһө. Рух ҡөҙрәте алдарында кем ҡуя алыр сиктәр? Юҡ шикләнеү, юҡ борсолоу, юҡ юлыбыҙға биктәр. Халҡым тиеп бер ҡалҡында, рухым тиеп мең ҡалҡын. Ҡалҡан өҫтөндә ҡайтһаң да, йөрәгең булһын ялҡын. Рәхмәт. Тамара Ишбулды кызы. Әйтеп бирәйем инде, бына ошо китаптарымды һеҙҙең китапханаға бүләк иткем килә, Юлдаш Зиннурулла. Һеҙгә ҙур ихтирам менән. Зур рәхмәт.
Кызлар, әгәр дә һеҙҙең шағирҙарға, беҙҙең ойоштороусыларға һорауларығыҙ булһа, рәхим итегеҙ. Беҙ түңәрәк өҫтәлде дауам итәбеҙ. Беҙҙең менә был Бабич йылы тип әйттек бит инде. Бабич буйынса әллә күпме саралар үтеп китте. Мин һеҙгә менә Бабич варихтары тигән йыл буйы конкурс барды. Тап менә ошо конкурстың һөҙөмтәһе булараҡ беҙ декабрь айында Башҡортостандың Сибай ҡалаһында йомғаҡтар яһаныҡ инде. Бында беҙҙең йәш быуын, уҡыусылар, студенттар был конкурста бик теләп ҡатнаштылар, сөнки Бабич варихтары, Бабичтың исеме, ул исеме генә түгел, есеме лә беҙҙең халҡыбыҙҙа артабан йәшәргә тейеш. Тап ошо Бабич варихтарында беҙ йомғаҡ яһаған ваҡытта республикабыҙҙың төрлө райондарында ижад итеүселәрҙең ижадтарын тикшереп кенә ҡалманыҡ, уларҙың ижадтары хаҡында һоҡланып та, шатланып та өйөнөп ҡайттыҡ инде. Менә ошо китапты Башҡортостан Яҙыусылар союзы китап итеп сығарҙы. Артабан да менә ошондай беҙҙең эшмәкәрлек дауам итәсәк. Шуға ла инде менә мин бик һөйөндөм. Бикбай уҡыуҙарында Ырымбур өлкәһенең 16 уҡыусы ҡатнашҡан. Артабан да менә ошо республикала үткән барлыҡ сараларҙа ла һеҙҙең төбәктән йәки беҙҙең Башҡортостандан ситтәге төбәктән дә ҡатнашалар була. Сөнки беҙҙең исемдәр бирелгән гимназиялар бар. Мостай Кәрим исемендәге гимназия, Рәми Ғарипов исемендәге гимназия, Зәйнәб Бейешева исемендәге гимназия, Рауил Бикбаев исемендәге гимназиялар, улар Өфө ҡалаһы. Шулай уҡ инде беҙҙең республиканың башҡа райондарында ла инде Яныбай Хамматов исемендәге гимназия, Зәки Валиди исемендәге гимназия, Тимер Йосопов исемендәге лицей, менә ошо Назар Нәжми исемендәге гимназия. Менә ошо гимназиялар йыл һайын тиерлек шул шағирға, яҙыусыға арналған конференциялар үткәрәләр. Бында инде йәш быуынды, тыуған телде, тыуған әҙәбиәткә булған һөйөүҙе тәрбиәләйҙәр. Ошондай сараларҙа зинһар һеҙҙең китапханалар менән берлектә уҡыусылар да ҡатнашһа, беҙ бик шат булыр инек. Сөнки һеҙҙән килгән һәр бер бәләкәй генә булһын ижад емеше лә беҙҙе ҡыуандыра, беҙҙе артабан бергә эшләр өсөн көс бирә. Беҙҙең түңәрәк өҫтәл дауам итә. Беҙҙең һәр ваҡыт Башҡортостан Яҙыусылар союзы ҡайҙа ғына сыҡһа ла, ул үҙенең шиғри күстәнәсе менән беҙҙең менән һәр ваҡыт әҙер бүлешергә торған, өлкән йәштә булыуға ҡарамаҫтан, ул һәр ваҡыт беҙҙең менән бергә йәнәш атлаған Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Зөфәр Вәлиткә бирәбеҙ. Рәхмәт. Bayram, zor bayramına layık. Biraz ilk günü bulğaç, o en zor bayramdır tükülüğün. Varlıklara işenlik olduk. Ben uğuşlar kına tileyim falan. Yolda diyen şeyimde okubalım. Uçkan kıvık ine kuzlarından, Үтеп барам Бабич эҙҙәренән, йылайырҙы үткән саҡтарымда йән хәтере меңгә аҡтарыла. Ошо юлда Бабич яҙаланған вәхшиләрҙең ҡанлы ҡулдарынан Моабитҡа инеп барам кеүек, фашистарҙың ҡанлы юлдарынан көсһөҙлөктән сәсрәп китер булам. Моабиттә Йәлил, бында Бабич, аҙмы улар хаҡлыҡ ҡорбандары, халҡыбыҙҙың ғәзиз уландары. Үткән кеүек энә күҙҙәренән, йәш үтелә Бабич эҙҙәренән, йәшәү өсөн мәғәнә эҙләп киләм, Салауаттың ғорур ҡарашынан һәм Бабичтың утлы яраһынан. Тыуған илем, ниндәй генә телдә маҡталһа ла, сит ят ерҙәр тыуған ер түгел. Телен һанламаған атай-санын, данламаған ир ҙә ир түгел. Халҡын ҡибла, сит ят донъяларҙан, һин киңерәк тыуған илгенәм, һиндә генә йәнем бөрөләнә, һиндә генә һайрай телгенәм. Ер йөҙөндә күпме дәүләттәрҙең үҙе менән эше тап килмәй, Башҡортостанымдың йөрәгенән халҡым ышанысы төңөлмәй. Ошо түгелме ни бәхет башы, башы булғас булыр ҡалғаны, ауырлыҡ та булыр, шатлығы ла, тик булмаһын ине ялғаны. Ниндәй генә телдә йырланһа ла, сит ят ерҙәр тыуған ер түгел. Телен һаҡлап, атай-салын данлап, йәшнәмәгән ир ҙә ир түгел.
Merhametli yıllar, irip gitem isterime tüşke, muhabbetin ipli kız sağı, yalnız kalan kişi arasında, bazlap kuyha hatir usağı, bir sınıfta birge bilim alıp, korkutuldan onu sayılıp, hattar yazdım oğa, zangar kukke, ak bulutqa gına hayınıp, nindey matur bulgan bizden yaşlık, nindey izgi bulgan muhabbet, ol yılıtkan, ol balkıtkan bizi, Derde bulgan merhamet, min şularda uylap işe alan, bala saktı yaşlık yılların, muhabbetli, merhametli yıllar, birep tıra, көңіл қылдарын. Әсәй, еш кетерлік, аң кетмәслік изге кіші болған екен, әсәйім. Вақытында аңлап бітмәгәнмен, шул үкініш белән яшайым. Соңғы юлда әсәм хүрәтендә ак фәрештә миңа кагылыр. Әсәй тиеп телем асылгайны, әсәй тиеп телем ябылыр. Рәхмәт әсәйгә. Кадерле милләттәшләр, һорауҙарығыҙ гына түгел, кем сығыш яһай, әйҙәгеҙ беҙҙең ҡорға ҡушылығыҙ, был бер яҡлы гына монолог булмаһын, диалогка әйләнһен, һеҙҙең үҙегеҙҙең теләктәр, һеҙҙең үлегеҙҙең ниндәйҙер күңел кисерештәрегеҙ хаҡында, мына бында мин Нәфисәне күрәм, ул беҙҙең Башҡортостан Яҙыусылар союзының ағзаһы. Нәфисә, һин ишетәңме беҙҙе? Әйҙә, һинән шиғыр көтәбеҙ. Исмакова Нәфисә, Ырымбур. Нәфисә, Луиза Бахтиярова, ана күренеп торайда бик алdım. Луиза, әйҙәгеҙ, һеҙҙе тыңлайбыҙ. Луиза, әйҙәгеҙ беҙ һәр бер төбәкте тыңлап, һеҙҙең теләктәрегеҙҙе ишетәйек. Луиза Бахтиярова. Нәфисә. Нәфисә, әйҙәгеҙ. Мені та ж сама. Сыға. Луиза. Мен зор рахмет егейін милли китап. Шундай көп матур китаптар алдық. Оқушыларыбыз да көбейіп кетті. Түрлі мына мероприятиялар булһа, шул китаптарды тиеп китәбез инде. Бик күп китаптар алдык, яңы рус телендә, татар телендә, и шунда ук башкорт телендә дә китаптар шундай матур булып торалар. Кәмхур булып тормайбыз, бүтән милләтләр арасында ялтлап торабыз. Зур рәхмәт сезгә. Шулай Башкортстаннан журналдар да алдырып тора, Башкортстан кызы Агыдел журналдары алдырабыз. Тоже кешеләр укыйдар, бигрәк тә Агыдел журналдан көтеп кенә торып укыйдар. Шуны әйткем килә. Төрле флешмобтарда да катнашырга тырышып торабыз. Әле менә бик байга арналган матур флешмоб булды бит инде, тоже катнаштык. Шундай кызык мероприятиялар үткәреп торабыз. Сезгә зур рәхмәт. Интернет селтәренә гел күзәтеп барабыз, нимәләр үткәргәнегезне, милли китапханалар нинди выставкалар, нинди мероприятия үткәргән, тоже виз карап кына барабыз. Әлдә беҙҙе ташламайһығыҙ, һеҙ беҙҙең өсөн зур поддержка. Һеҙгә зур рәхмәт беҙҙең. Үҙегеҙгә ҙур рәхмәт, Луиза. Нәфисә, Луиза булман, Әнисә булды. был Әнисә булдымы? Мин теге нейҙән генә ҡарайым да. Исемле китапхананан Әнисә булды. Рәхмәт һеҙгә. Нәфисә, әйҙәгеҙ һеҙҙән шиғыр. Нәфисә Исмакова, Ырымбур өлкәһе. Нәфисә Исмакова ишетмәй ахыр ул. Ул әҙерләй, может, ишетәлер. Но ишетмәгәнгә оҡшаған. Луиза ана килеп сыҡты. Әйе, Луиза килеп. Можно сіз? Әйҙәгеҙ. Хөрмәтле яҡташлар, сезне Төбән өлкәсе Төбәнге Вартының 5 санлы китапханасынан күп сәләмнәребезне җибәрәбез. Сез минең башҡортса сөйләшмәгәнгә иғтибар итмәгез. Мен үзем Башҡортостанда тыуып үстем, Гафури районы. Хәзер инде 30 йылда тирәсе шушы Төбәнге Варты шәһәрендә яшеймен. Бездә милли әдәбият бүлеге эшләп килә. Онда
башкорт телендә дә, рус теленә тәрҗемә иткән башкорт язучыларының да, шагыйрәләренең дә китаплары бар. Әле Башкортстан кызы журналында алдырабыз. Бездә Сердәш клубы эшләп килә. Инде 20 елдан артык. Төрле чаралар узгарабыз. Менә милли китапхана белән без инде күптәннән элемтә тотабыз. Алар безгә һәрвакыт ярдәм итешеп киләләр. Иң зур чараларның берсен әйтер идем, без Башкортстан язучылары белән онлайн очрашу узгарабыз. Инде 2010 елдан бирле. Без Башкортстанның шагыйрьләре Нугман Мусин, Әмир Әминов, Кадим Аралбаев, Гөлнур Якупова кебек танылган безнең башкорт язучылары белән элемтәгә чыктык. Менә бу безнең өчен зур бәйрәм. Бүгенге бәйрәмдә шулай ук безнең бүлек мөдире Рәлия Наил кызы Сабитова, ул сезгә башкортча матур итеп шигырь сөйләп күрсәтер. Рәхмәтегез, Нугман Мусин шагыйрь түгел. Рәлия, кем? Аңлайбыз хәзер. Дәвам итегез. Рәлия Наиловна, сез ниндидер искәрмә әйткән идегез, ишетмәдем. Мин әйттем, Нугман Мусин безнең рух прозаигы. Язучы. Ну, мен һәрберсен әйтмәдем, әдипләр, язучылар һәм шагыйрьләр дип. Нугман Мусинны беләбез, әлбәттә, ул язучы. Рәш, молодец. Әлия тыңлайбыз. Мен үҙем исәнмәгез. Мен үҙем Башҡортостандың Мәләүез районынан булам. Мин шиғыр яҙмайым. Ләкин мин үҙебеҙҙең шағирҙәрҙең шиғырҙарын бик яратып уҡыйым. Рәмиә Ғарипов минең иң яратҡан шағирым, Мостай Кәрим. Мин Башҡортостанда үткәрелгән сараларҙа ҡатнашырға тырышам. Кисә генә мына мин башҡортса һөйләйем тигән флешмобта ҡатнаштым, Мостай Кәримдең Ҡоштар осрам шиғырын уҡып. Бөгөн инде мин Рәмиә Ғариповтың башҡорт теле шиғырын әлбиттә уҡып киткем килә. Менә хәҙер бик нитеп киттем. Ҡаушап киттем, ҡапыл шөһрәтлем ҙур кешеләр араһында һөйләгәнем юҡ ине. Мин халҡымдың сәскә күңеленән бал ҡортондай ынйы йыямын. Йыямын да шул ынйыларҙан бер хуш исле кәрәҙ ҡоямын. Шуға ла мин беләм тел ҡәҙерен. Бер телдән дә телем кәм түгел. Бай ҙа ул, моңло ла, бик ҡәҙерле минең телем. Аҙағына хәтлем ятлап бөтә алмайым, мин ҡаушап киттем, ныҡ ҡаушаным. Рәхмәт. Зур рәхмәт, Рәлиә. Силәбе, Нәфисә, һеҙҙең тауыш ишетеләме, юҡмы? Нәфисәнең микрофоны Отключен, әтеү эшләмә. Әйҙә, Силәбе, беҙҙең анда Нурия Ихсанова бар. Һаумыһығыҙ, хәйерле көн, милләттәштәрем. Зәкир Сланович, мин улай матур итеп өҫтәлдә ултырыусылар һәм конференцияла онлайн ҡатнашыусылар кеүек шиғыр уҡый алмаҫмын инде. Ләкин мин бына иң беренсе үҙем бәләкәй саҡта 4 юллыҡ ҡына шиғыр яҙҙым. Шул ғына иҫемдә ҡалды, сөнки шиғыр яҙыу ул йөрәктән килгән илһам бит, уға өйрәнеү ҙә мөмкин түгел. Формально ғына өйрәнергә мөмкин, ләкин бына ысынлап та күңелдә туа торған ул шундай бер илһам. Был беҙҙең шағирә Зөһрә Утағолованың ҡыҙы, Нурия Ихсанова. Зөһрәнең ҡыҙы. Әсәйем Зөһрә, эйе.
Менә шуга мин шулай да мин һәр вакыт шагыйра тәрбияһендә үттем һәм матурлыкты күрергә өйрәндем. Бул инде миңа тормышта зур ярдәм күрсәтә һәм менә бүген дә бит инде шагыйрьнең һүзенә бер мохтаҗбыз. Чөнки әле без яшьтәр, мәсәлән, Башкортстанда теге яки булай ситуация булганда ла без иң беренче керәбез дә Зәки Арсланович нимә әйтеп язды икән, ул ничек итеп был мәсьәләне комментировать итте икән дип карап алабыз. Безнең өчен һәр вакыт өлгү, һәр вакыт шулай матур гына, һәр вакыт шулай елмаеп кына йөргән агайларыбыз, апайларыбыз, шагыйрьләребез булганга зур рәхмәт әйткә килә һәм менә үземнең мин 4 еллык кына шигыремде, бәләкәй чагымда менә язган шигыремде исемдә калган инде. Безнең авыл тирәләй Ага Шәйек елгаһы, элек елга зур булган, хәзер тавык кисмәле дип менә мин шул гына бер шигырем бар. Бәләкәс кенә, әмма ләкин менә теге Урал батыр Кобайрын ятлап минең елларда ла башкорт гимназияһы укытучыларым да һәр вакыт уны ятлата торганнар, уларга мин зур рәхмәтлемен. Классташтар менән осрашуга баргайнык, шаяртып көләләр инде классташтарым. Без башкорт теле дәресенә инергә бер дә куркмай торгайнык диләр. Чөнки Нурия Урал батырды ятлага 45 минут буе ятлай да, шуннан укытучыны мактай да, шуның менән дәрес бетелә куя дип. Ысынлап та менә шу милли тамырларыбызды белү безгә ул профессиялар була, ул безгә ниндәйдер юнәлеш тә булып тора. Менә мин Тиләбегә килдем һәм үземне бер дә онда сит дип тормадым. Чөнки минең артымда Башкортстан торды. Онда мине башкортларым кабул итте. Шуңа ысынлап та менә профессия хайлаганда яки үзләренә юнәлеш алганда яшьтәр әгәр дә менә башкорт, этно, баш дигән һүзне өстәһәләр, ул инде тегене инде бер бренд булып китә. Мәсәлән, минең әхирәтем бар Силәбелә, ул шоколадтар эшләй инде. Бигрәк тәмле, матур, үзе башкорт кызыкайы, бисмиллаларын әйтте, башкортча йырдар йырлап, матур итеп эшләй. Шуннан мин әйтәм, әнинә һин уны башкорт шоколадтары дип әйтмәһең тиебез. Һәм без уны башкирская шоколаде Зубайра Сабирова дигән монда Башкортстанның прессы алып китте. Силәбенең прессы алып китте. Һәм әлеге вакытта ул иң билдәле башкорт шоколадчыһы. Шуңа күрә уның нәйләре шоколадтары Курай дип атала. Ысынлап та менә һәрбер әйберебезгә, һәрбер юнәлешебезгә менә баш дигән һүзне куйһак, ысынлап та баш бит инде главный, ысынлап та шулай главный булабыз да китәбез икән. Зур рәхмәт сезгә, милләттәшләрем, сакыруыгыз өчен. Һәм менә ысынлап та Башкортстан хөкүмәте безнең әле мин башкорт тарихи мәдәни үзәгендә эшләйм, уларда әйттеләр, шагыйрьләр менән эшләгез һәм ысынлап та әлеге вакытта менә шагыйрьләрнең һүзенә без мохтаҗбыз. Без уларда нисектер көтеп торабыз, чөнки улар бит инде йөрәк менән дә, улар ниндәйдер гаделлек менән дә һәм уларның шулай ук белемдәре лә бар. Менә төрле яктан менә шул үз аспектты кулланып, улар теге яки был нигә мәсьәләгә матур итеп хыгымта яһай беләләр һәм уларның һүзләре кәрәк, мохтаҗбыз. Һәм менә мин дә уйлагайным инде бәлки теге осознанное слово дип шулай матур гына итеп бер проект алып бирһә, Башкортстан союзы, Шагыйрьләр союзы менән алып бирһә, бергәләшеп уйлап эшләрбез дип уйлайм. Зәки Арсланович һәр вакыт яшьтәр менән, шуңа күрә бу идеям була, алып бирһә, бергәләшеп тормышка ашырбыз дип ышанам. Рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт, Нурия. Без Силәбелә эшләгән һәрбер эшне күзәтеп барабыз. Ысынлап та улар халыктың иҗаты, халыктың рухын янып яшәйләр. Без туңарак өстәл хәзер адагына әйтеп барайын. Нурлан һинән бер матур шигырь, Нурланның шигырьләрен хәзер итеп тыңлаганыгыз бар. Хәзер шагыйрь буларак уны тыңлап карыйк әле. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр, хәзер байрам менән. Мин инде тәүсираттан бuna бүген Зәйнәп Биешеваның шигырын укып китәргә теләйм. Моң шишмәһе һандугастай ярсыла һин. Һыгылма бил тал сыбыктай нәфис тә һин. Аллы гөлле гөл сәскәләй назлыла һин. Эй илһамлы, эй хөрмәтле башкорт теле. Күгәреп яткан уралыңдай бай йомарт һин. Серле камыш курайыңдай карт олпат һин. Күргән сәскәләй юр зирәк һин. Эй һөекле, эй кадерле башкорт теле. Диңгезләргә тиңләмәйем, фәлән һин. Айга көнгә тиңләмәйем, гүзәлһең һин. Каяларга тиңләмәйем, бөекһең һин. Эй хикмәтле, мәрхәмәтле башкорт теле. Күп буаттар һин йырланың курай моңын. Күп буаттар һин йырланың яугыр юлын. Инде азат, шат, йырлайһың еңеү йырын. Эй бәхетле, эй кадерле башкорт теле. Иң тәү миңа һин күрһәттең дуслык юлын. Минең өчен һин бит яшәү, бәхет үҙең, мәңге яшә. Эй һөекле башкорт теле, атам теле, әсәм теле, минең телем. Рәхмәт.
Менә әле нигендә Ренс Ресурсның худында булды бит инде. Хәзер безнең төбәкләрдә тарихи конституцион үзәкләр барлыкка килде. ИКЦлар. Һәм шул ИКЦлар турыдан-туры бөтен дөнья башкортлары курултайы тарафыннан булдырылды. Һәм уларның эшмәкәрлеге безнең рухи дөньябызны яки башкорт халкының рухи дөньяһын шул төбәкләрдә артабан үстерү. Менә без әле Екатеринбургтан һөйләшү алып барабыз бит инде. Улар өр-яңа проектлар тәкъдим итәләр, гаилә проектлары, башка төрле әйберләр һәм уларның һәрберендә шагыйрь худи, шагыйрь бүгенге башкорт китабы күп проектлар күп. Һәм мин шуны әйтергә әйтәм инде, менә сит өлкәләрдә, сит төбәкләрдә безнең язучы худи барып итер өчен менә уларның китаплары әленнән-әле сыгып торган. Безнең инде Аллага шөкер Зәйнәп Бишев исемендәге китап нәшриятында башкорт худин яктырткан, худруслы худи яктырткан, югары кимәлдә яктырткан худи һаманда яшәй. Безнең китаптар аша менә ошо 2нче елга, 2021 елга очрашуларны һәрберегез алдан ук планлаштырып, һәм ниндәй кимәлдә күпләп булмаһа, бер-ике шагыйрь, бер-ике язучы мутлак рәвештә очрашуларга сыгып, тере язучылар белән бергә аралашып, шул эштә дәвам итәргә язган. Чөнки башкорт теле ул елы гына, бер генә елда түгел, башкорт теле бер генә көндә түгел, ул мәңгелек телләрнең береһе һәм ошо телдә үстерү, телдә артабан дәвам итер өчен инде безнең барлык эшмәкәрлек тә шуга юнәлтелгән. Мин сит өлкәләргә тагыла бер нимәне генә өстәп әйтергә әйтәм инде. Былтыргы елда без Силәбе һәм Пермь өлкәһендә бөтен дөнья башкортларының курултайы булып кайтканбыз. Һәм мин һәр вакыт яшьләрне яки укучы балаларны үзебезгә укырга сакырам. Менә былтыр Пермьдән Барды өлкәһеннән килде Алина Назарова. Мин шулай ук менә безнең бик матур студентлар Оренбургдан киләләр. Силәбедән дә килһендәр. Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетында бынамын дигән 45 урынлык бюджет урындары бар. Менә шунда үзегезнең кадрларны, үзегезнең укучыларны укырга ебәрегез. Менә шул 5 ел дәвамында ошо рухты һеңдереп, артабан эшкә кайтсалар да безнең телебез, безнең халкыбызның рухы бер вакытла һүнмәячәк. Һораударыгыз булһа, рәхим итегез. Безнең уже очрашуга гына әйтеп бара инде. Һораударыгыз булмаһа, һезнең һәрберегезгә, һәрбер өлкәгә, һәрбер төбәккә ихлас күңелдән рәхмәтемне белдерәм. Безнең шулай аралашу бер вакытта һүнмәһен, артабан да дәвам итһен дип теләктәр генә теләп калабыз. Нәфисә, һине ишетмәнгә бик янкуя, конечно. Минем звук включен мы, ёкмы? Включен, әйдә, тыңлайбыз, тыңлайбыз. Алай ваһа бер шигырымды гына укыйм да. Әйдә. Без көтәбез. Оренбургда Гурур башын сөйіп, карон харай басқан түріне, манарынан сикхет далалары 70 сақрымдарға көріне. Заманында башқырт тиеген, карон харай ташын дүйеге, башқырт ғайраттары халынған Перовски тиген бейуге. Европаны Азияға бәйлей, башысында тұрған фәріште, оң қолдарың бұл хәсбірдерде, ол қолдарың хенің шәрікте. Орынбурым, хәтәр замандарда башкортма булдың башкала, алыштырмам башка шәһәрләргә, кызыктырмай мине башкалар. Ишетелдеме һуң әзрәк? Зур рәхмәт Нәфисә. Ой, хәтта бу гайбитмәгә инде шулай мин иң беренче мәртәбә шулай булгас кыйынрак булды. Яра өйрәнербез, Алла бирсә киләһә очрашулар тагын булыр дип уйлыйм. Амин, шулай булһын. Бик яхшы килеп сыкты. Шулай итеп, түңәрәк өстәлде без түңәрәкләйбездер инде. Һезнең һәрберегезгә катнашканыгыз өчен зур рәхмәт. Исән һау булайык. Терелектә, дөньяла матур итеп очрашырга язсын. Амин. Хушыгыз, исән һау булыгыз. Рәхмәт. Һау булыгыз.